Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no kuv rov qab coj nej tuaj saib ntawm peb zos Muaj Ntag no rov qab tuaj da dej. Ib co no tshav ntuj kub kub na, tshuav tus dej no xwb na. Hnub no kuv rov qab coj nej tuaj saib sawv daws da dej ua coob tiag tiag. Hnub no tseem coob tshaj hnub ib thiab na. Lom zem tiag tiag lauj, me nyuam yaus thiab cov ntxuag ib co kuj muaj na. Tus niam tais no thiab yawm txiv no ob niag tab tom hu plig na, tsis paub tias yog ua li cas me nyuam poob dej los yog me nyuam ntawg li cas na. Kuj thov zam lub txim thiab na, yog kuj vam thiab cia siab tias sawv daws saib lawm sawv daws yuav kom tiv tam thiab kom subscribe rau kuv na yom. Hnub no kuv coj nej tuaj saib sawv daws da dej nyob rau ntawm qhov qub chaw, qhov no kuv twb thaij ib zaug mus ua ntej na. Tus no, puag nram no na, dej no ntws puag nram no na. Hnub no dej ntshiab na, hnub no dej ntshiab zoo da dej no. Cov ntxhua ncas los muaj na, da dej los muaj, coob tiag tiag li. Lom zem heev li os. Ntawm no zos Maj Nthais na, อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย na. Tshuav tib tug dej no xwb na, sawv daws thiaj tau tuaj da na. Dej qhuav tas ntuj lam los nag xwb tab sis dej tsis los na. Zej zog loj dhau lawm, dej los tsis thoob zos ces tshuav tus dej no tsis tu na. Zoo qhov tus dej no tsis tu, yog tus dej no tu ces yim huab tsis tau da thiab xyov peb yuav ua li cas na. Tus yawm txiv thiab niam tais no hu plig na, hu plig tsis paub tias xyov me nyuam ntog los ua cas na. Ub, neeg coob tiag tiag, lom zem tshaj li. Sawv daws saib na, sawv daws saib txuas ntxiv mus rau yav tom ntej na, sawv daws sib cog soj qab taug lw thiab caum kuv tshooj Cob Xub Channel no mus kom seb li cas kuv muaj tej yam uas tshiab tshiab thiab tej yam yuav nqes rau nej saib dua na. Hnub no tseem coob tshaj dua yav tas los thiab kuv thaij ib clip dhau mus ntawd thiab na yom. Peb saib li no xwb os, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Yawm txiv no tab tom hu plig na, yawm txiv thiab niam tais tab tom hu plig na. Ces me nyuam poob dej los me nyuam ntog los tsis paub na yom. Maiv, dej puas txias Maiv? Dej puas txias? Dej kub tshaj, twb tsis zoo da. Lam da mas tsis muaj dej ces lam da lauj. Ob tug no kuv ob tug me ntxhais na. Sawv daws saib li no xwb na yom, nyob zoo ua tsaug ntau rau sawv daws na.